Assalamualaikum warahmatullahi. Apa khabar anak-anak hari ini? Mesti tengah tunggu kan apa Ustazah nak ajar hari ini. Okey, hari ini Ustazah nak ajar tajuk nama Allah Zul Jalali wal Ikram. Sekali lagi Ustazah ulang, hari ini Ustazah akan ajar tajuk nama Allah Zul Jalali wal Ikram. Okey, tajuk kita hari ini merupakan tajuk daripada bahagian akidah. Okey, kita tengok dulu pengertian dia. Okey, pengertian Zul Jalali wal Ikram. Apa maksud Allah Zul Jalali wal Ikram? Okey, maksudnya Allah memiliki keagungan dan kemuliaan yang maha luas dan meliputi sekalian makhluknya. Okey, Allah memiliki keagungan seperti mana kita tahu, keagungan dan kemuliaan yang maha luas dan meliputi sekalian makhluk. Tidak ada siapa yang boleh tandingi keagungan dan kemuliaan Allah. Kemuliaan dan keagungan dan kemuliaan Allah tiada bandingan. Maksudnya tidak ada yang sama dengan makhluk. Okey, kita tengok hukum. Apakah hukum kita mempercayai nama Allah Zul Jalali wal Ikram? Hukumnya ialah wajib. Hukumnya ialah wajib. Kita wajib beriman dan meyakini Allah memiliki nama Zul Jalali wal Ikram dengan meyakini dan mengakui keagungan serta kemuliaan Allah yang maha sempurna dan kekal. Okey, bukan sekadar kita yakin saja, malah kita kena beriman dan meyakini Allah memiliki nama Zul Jalali wal Ikram dengan meyakini dan mengakui keagungan serta kemuliaan Allah yang maha sempurna dan kekal. Okey, kita tengok pula dalil naqli. Dalil naqli ialah dalil Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Okey, kita tengok maksud dia. Dan akan kekallah zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Okey, Zul Jalal wal Ikram tu maksudnya kebesaran atau keagungan, wal ikram dan kemuliaan. Okey, kita tengok tanda-tanda keagungan dan kemuliaan Allah. Yang pertama, okey, ni tanda-tanda keagungan dan kemuliaan Allah. Kejadian alam yang teratur. Kita tengok satu persatu. Contoh, kalau kita tengok kejadian langit yang biru, kejadian awan yang cantik, macam mana kalau kata nak hujan dia jadi gelap. Kalau dia cerah, dia punya kedudukan awan tu berarak perlahan. Semua kejadian alam bukan sekadar di langit, malah di bawah juga seperti pokok-pokok yang menghijau merupakan kejadian alam yang teratur. Kejadian siang dan malam, bila malam ada bulan, bila siang ada matahari. Allah jadikan malam untuk kita rehat, Allah jadikan siang untuk kita bekerja dan belajar. Semua tu secara teratur menunjukkan Allah itu agung dan Allah itu maha mulia. Tengok yang kedua, penciptaan yang sempurna. Kita tengok diri kita sendirilah. Manusia, Allah cipta dengan sempurna hanya daripada tanah. Cukup sempurna.
Kalau kita tengok jari kita pun sudah cukup. Allah jadikan jari kita kenapa tak sama panjang? Supaya kita dapat mengambil sesuatu dengan elok. Kalau semua sama panjang, tak boleh. Sebab tu ada fungsi tersendiri. Ibu jari, fungsi dia apa? Jari anak, fungsi dia apa? Supaya kita dapat pegang dengan kemas. Kita tengok yang ketiga, berkuasa menghidupkan dan mematikan. Apa maksud menghidupkan? Kejap-kejap kita dengar, ada orang tu bersalin, ada orang ni bersalin, ada aja baby yang baru lahir. Menghidupkan. Mematikan. Kita dengar kejap-kejap pakcik tu meninggal, pakcik ni meninggal. Kuasa menghidupkan dan mematikan hanya Allah. Kita tengok yang keempat, Allah pemberi rezeki. Rezeki yang kita makan hari ni, kita bangun ada makanan, kita boleh je makan, cukup pakai, semua tu pemberi rezekinya Allah. Allah memberi rezeki kepada kita. Dan yang kelima, kehendaknya tiada batasan. Kehendak Allah tiada batasan. Apa yang Allah hendak, apa yang Allah mahu, Allah sebut kun fayakun, maka terjadilah. Allah nak hujan. Contohnya masa zaman Firaun dulu. Apa yang Firaun kena, apa yang Raja Namrud kena, semuanya dengan kuasa Allah. Kita dah dengar cerita tu semua kan? Apa yang kaum Samud kena, semuanya adalah kehendak Allah. Sama juga dengan sekarang. Sekiranya Allah nak kita, bumi kita ditimpa hujan, kun fayakun, maka terjadilah. Kehendak Allah tiada batasan. Okey, kesan meyakini nama Allah Zuljalali wal Ikram. Bila kita yakin dengan nama Allah Zuljalali wal Ikram ini, pasti ada kesan. Kesan dia di mana? Kesan dia bermula daripada hati kita dan terus lahir pada tindakan kita. Okey, tengok yang pertama, mentaati perintah Allah. Bila kita yakin Allah itu maha agung, kita yakin Allah itu maha mulia, secara automatik kita akan taat perintah Allah. Kita solat, kita puasa, kita membayar zakat, kita buat semua perkara yang baik. Okay, yang kedua, menjauhi larangan Allah. Apa yang Allah larang kita tak buat. Allah larang kita mencuri, kita tak mencuri. Sebab kita yakin Allah maha agung, Allah maha mulia, semua yang maha-maha milik Allah. Okey. Yang ketiga, memiliki sifat tawaduk. Kenapa bila kita yakin Allah Maha Zuljalal wal Ikram ini, kita jadi tawaduk? Sebab kita hamba yang biasa, yang tidak mempunyai apa-apa kelebihan. Hanya Allah yang memiliki kehebatan, keagungan, kemuliaan. Kalau Allah bagi kita pandai, itu hanya satu pinjaman. Itu hanya satu kelebihan yang Allah pinjamkan. Kalau Allah bagi kita cantik, itu hanya satu pinjaman. Sedangkan kita sebenarnya tidak ada apa-apa kelebihan. Itu yang menyebabkan kita rasa tawaduk, rendah diri. Merendah diri dengan sifat seorang hamba. Okey, yang keempat, mensyukuri nikmat Allah. Bila kita yakin Allah itu maha agung, maha mulia, kita syukur apa yang Allah bagi. Apa yang Allah kurniakan kepada kita cukup. Apa yang Allah kurniakan kepada kita semuanya sebagai nikmat. Sudah cukup untuk kita mensyukuri nikmat Allah. Dan yang kelima, dikasihi Allah. Bila kita buat baik, sudah tentu Allah akan sayang. Dan yang keenam, dirahmati Allah. Apa maksud dirahmati Allah? Kita sentiasa disayangi, dikasihi. Macam mana nak tahu kata kita disayangi Allah? Hati kita sentiasa tergerak untuk melakukan kebaikan. Bila kita nak buat jahat, kita rasa tak senang. Itu menunjukkan Allah sedang menyayangi kita. Okey, kita dah sampai ke penghujung. Kita tengok rumusan kita pada hari ini. Kita wajib beriman dengan nama Allah Zuljalali wal Ikram. Allah memiliki segala kesempurnaan dan kemuliaan yang tiada bandingan. Okay? Allah memiliki segala kesempurnaan. Semua kesempurnaan, semua kehebatan, semua maha-maha milik Allah. Bukan milik kita. Kalau orang kata kita cantik, orang kata kita pandai, itu semua bukan milik kita.
Itu semua hanya pinjaman yang Allah berikan. Jadi, apa yang kita ada, berkongsilah. Allah bagi kita sedikit ilmu, berkongsi dengan kawan-kawan. Allah beri kita sedikit kekayaan, berkongsi dengan orang lain. Kerana kita, apa yang kita ada merupakan pinjaman yang Allah berikan. Alhamdulillah. Tahniah anak-anak semua. Anak-anak semua cemerlang kerana berjaya mengikuti kelas Ustazah sampai ke akhir. Terima kasih anak-anak. Bye. Assalamualaikum.